Hau si. Tuchun kan rel dingmi cu Rom a ngan 15 a hme pakhat in 13 tiang si la. Rel hna usih. Zumhnak ah thazaang a ṭhawngmi kannih nih a dermi kha a kan phurh hna awk a si. Kanmah duhnak kha kan kawl awk a si lo. Kan unau hna cu an ṭhatnak ding kha kan tuah awk a si. Zumhnak ah an ṭhan khawh nakhnga kan ruah awk a si. Zeicahtiah Khrih zong nih khan amah zawn lawng kha a rak i ruat lo. Cathiang nih nangmah an vawlpamhtu hna biachia cu keimah chungah a tla, a ti bantuk khan a si lehlam. Cathiang nih lungsau le ṭhawnnak kan pekmi thawngin ruahchannak kha kan ngeih khawh nakhnga Cathiang chung i aa ṭialmi vialte cu kanmah cawnpiaknak caah a si. Khrih Jesuh lam hmuhsakmi nan zulhnak thawngin nannih lakah kan kha a um khawh nakhnga lungsaunak le lungthin ṭhawnnak hram Pathian nih in bawm ko hna seh. Cuticun lungkhat tein kan Bawi Jesuh Khrih i a Pa Pathian cu nan thangṭhat khawh lai. Khrih nih an cohlan hna bangin Pathian nih sunparnak a hmuh nakhnga pakhat le pakhat i cohlang cio u. Ka chim duhmi cu hihi a si: Khrih kha Judah mi hna ṭuankan i a caan cu Pathian nih an pupa hna sinah a tuahmi biakamnak kha fehter a si hnga caah a si i cu nih cun Pathian nih a bia a let lo ti kha a langhter. Cu lawng si loin Pathian cu mi cungah zaangfahnak a ngeih caah Jentail mi hna nih an thangṭhat lai ti duhnak a si fawn. Cucu Cathiang nih Jentail mi hna lak hmanh ah nangmah cu kan lawmh lai i na min cu hla in ka thangṭhat lai, a ti bantuk le Jentail mi hna Pathian thimmi miphun he cun i lawm u, a ti bantuk le Bawipa Jesuh thangṭhat u, Jentail mi vialte hna, mi vialte hna, Bawipa cu thangṭhat u, a ti bang khan a si. Isaiah nih khan a thawh ṭhan i, Jesse tefa pakhat a ra lai i Jentail mi hna uktu ah ser a si lai. Cun annih nih amah cu an bochan lai, a ti bang khan a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nan i ruahchannak cu a ṭhang lengmang nakhnga ruahchannak hram Pathian nih cun amah nan zumhnak thawngin lunglawmhnak le daihnak he in khahter ko hna seh.